A ka bi cɛ kui̱ wurɛ mi cua di ŋäc yɛn in diaal. Ɛ jɛr lat di ti diaal ti, kä ti diaal ti, wäkɛ ni wi̱i̱dɛ, wi̱i̱ ni puɔ̱ny ni nhɔk, kuɛ nhɔk wɛl kuɛ lo̱k. Wut cɔal JK, General JK. Mi te ram mi friend, mi te kɛ online, dee yɛn a, derɛ ti din, derɛ kɛ bi liŋ, mɛ ka yɛ kɛ. Ko I know all that. Ŋa̱cä kɛ ti diaal tɔ̱. Kuäc ɣöö bä rual kä social media, ɔw bä ti diaal te dɔ̱ŋ, te jak kɔn nɔnɔ ban te kɛɛl, ban rɔ̱ ŋa̱c. Ram ɛ jak jɛ ɣöö nɛnɛ ban tekɛ tawasul. Näkɛ during Sudan. Zaman ta̱a̱ Khartoum. Wur cɔali Fiji Machar. Before he came here, he was one of my brother there in Khartoum. Nɛ ci ben. Ŋi̱i̱cɛ duɔ̱p ɛ ŋu can lat ɛn nɛ mɛn can wä gak kä barnamij. Mëë ci rɔ wä lɛl wi̱i̱ buɔy tɔt ɛ cɔali Red Fox wi̱i̱ la̱th kä barnamij. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ kɛt ɛ Red Fox kä ka̱n ɛ loc. Lanu mëë cä di̱t bi liŋ ca bi jek di̱t ɛ wik. Ciɛ jɛn ket dɔ̱ŋ dee tekä, ciɛ jɛn ram dɔ̱ŋ dee ni tekä competition aw dee kam dee tekɛ beef. Ɣöö ŋa̱c jɛ, I'm just wasting my time. Ba. Wur cɔal JK yɛn Nuääri yɛn diaal ŋäc yɛn ɛ. Ɣöö jɛn ram mi ti kɛɛl jɛ. La guiy cärɛ jɛn wur ɔŋ wut pany. He act like he's a good person. But ni jiɛndu ŋäcni ɣöö ci lɔ tekɛ ram mi bi bɔni ti kɔŋ ti lɔ lɛp, bi bɔni ti kɔŋ lɔ lɛp. And I was so confused about when I saw your post. Look, any position you post, cɛ te award and I nominating. You feel jealous. You go through media, blah, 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 blah. In a bit. Ŋu mɛ ci barnamij say ko ben. Rɔ jek rɛc. It's fans who doing that. Ɛ cäŋ mɛ kan tɛlɛ kä cypher. I know I did my job and there is something went wrong there. Huh? Cä rɔ di jut bɔ. Why not? Because ŋän ta̱a̱ industry mɛ for years. And I'm sure, guys, ci dee nyan dit bäkɛl wala dit dhieec ti ci hit kä ŋä. And I have a good background, bro. Kan duran mɛ naŋ. Kan duran mɛ kual. Balaŋ rɛy tëëk dee balaŋ. Cɛ go̱o̱r ɛ guäth ko̱ri. Guäth pi̱m na thi̱n guäth. Ti diaal ya go̱o̱r. Always share what I have with my friends and doing good music. Jealous kɛ kui̱ kɔn ɛ caka ji̱ Salva, ɛ caka ji̱ SPLA, ɛ caka ji̱ ŋu. Ma ŋän thil ŋä kui̱ mä cuɔ̱ŋ ɛ thi̱n. Ɛn gat wec. Mi tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ŋ ni diaal bä cuɔ̱ŋ kɛɛl. You know what it is. You know that. Anyok Koko, this is my sons. Do I look like your son? Do I look like kid? Look, ram yi wi̱i̱ cor. Wi̱i̱ cɛ cɛ cor. Ta digini ti bo̱o̱r. Ɛ ji̱n ɛ ji̱ diɛn. Te mi ji̱n fanan mi gidim mi tuari wal. Mi pen ni jiɔc ɛ gul gui tuar ni 25 ya kɛ kac du dɔŋ bi luɔŋ kɛ, mi bi luɔŋ kɛ ladɛ. Ɛ? Mani wal ŋu pen ni jiɔc ɛ luɔŋ ni ruac ba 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 ci na mi jɔc. Ca ci raan jɔc, ci raan mi gɔaa lɛl. Ca ci community te diɛn mathin, ci peny ti kɔŋ te diɛn mathin, ci ni diaal ca tet kɛn ca mathin. Rɛy barnamij kä mi ciɛ nɔmɔ. Ɣöö ram mɔ a gap kɛ nhial a gatdan. A jɔc. Bi wä ben feeling jealous like attacking people. And then the same pay tuɔ pan kä jɛ wala nin diɔk te pay wä. Kɛ kui̱ buɔy tɔt cɔal ma jiɛk. Yeah, they share. Ma la gui ye kuran suru de la. You know, elan, cɔal elan na mɔnɔ. They promote kä way mi dɔŋ. Huh? You make it too much, man. Ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n General JK. Läri di̱t wu ci hi̱du. Ŋän ta̱a̱ di̱t cɔal a Hallelujah Amen. Mi kua lɛni 2015, 16, I mean. Ta̱a̱ di̱t cɔal i̱ Päri jɛ 2015. Os Freestyle 2015. Inti Jamil 2011. You got it. I have collaboration with Ko Deng Jang 2012. Din cɔal a Need Doctor. I have collaboration with Regent, Ray Cam LOC, like four, three songs. You got it. With Balang Kaiwan, I have song with him. Ɛŋu ji̱n puɔ̱nydu ci lär ni ji̱n dir na luäk kɛ cuɔ̱m. Ɣöö banɛ wä nhial kɛɛl. Guic yɛn tha̱a̱ŋ jur diaal, tarikä tekɛ kɛn diaal. Ŋi̱i̱c yɛ. Ciɛ ɣöö tekɛ talent ma gɔaa. We know you are weak. Ɛ ji̱n weak. Lakin tekɛ duɔ̱m dɔ̱ŋ däna luäŋ kɛ luäk ji̱. Ciɛ mɛ luak kɛ tha̱a̱ŋ a. Ŋäc nɛni ciöt kɛn kɛl kɛɛl. Tekɛ wen ti kuan na la kap kɛ nhial kɛ jɛ. Buɔy cɔl ma jiäkɛ. Guic yɛ is going off beat. Is going ŋu. Lakin mi ji̱n mi ca käp ciɛ mi ca käp kɛ nɛy ti na diaal. I̱ yɛ ram mi gan nuɔrä go̱rɛ jɛ ɣän nɛ derɛ dho̱o̱l ɛmɔnä. Derɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛn ca dap ɛnɔ kä ca cak ɛnɔ. Lakin go̱r kɔn ɛn bi cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la tɛth lɔc ɛ thilɛ mi ŋɔ̱ŋ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. And that's the reason he was born. We are not here to destroying others' dreams. Kiɛ ŋa̱c. Mi bä na kä hit things. Ni is not she fire release. How is it? Ɛn ŋutɛ, I got a lot of things. Lakin däŋ dee support a go̱r thi̱n. Ɛn ɣöö ci ask about helping. Ci ɛ nyɛ nia̱k ɛ wudä. Kɔn diaal go̱r kɔn tit kɔn kɛ. Raar guɔ̱mɛ, ɛmɛnɛ rɛy yɛn, rɛy guɔ̱mɛ la liŋ kɔn rɔ̱ kɔn thi̱n kɛ jɛ kɔn akbar kɔn diaal thi̱n kɛ dey. Ɣän mi dee la̱r na dheli. Kɔn kunɛ appreciate. Ɛn jɛ in ɛ kan gak kɛ admin ni na dheli. Ɛŋu te kua post ni ji̱ East Africa kä ji̱ Sudan ja ci cakɛ post back in the days. Cɛ rɛ mɛ 2020. Mɛ ca lɔ bi la zuk kɛ mɛ cä ben ni South Sudan ɛŋä ni wanɛ picture ni kɔn picture ni Sudan te kɔn te la wu kɔn through kɛ studio ni. Cikɛ high quality ni pic. Ca rɔ ku post. Yani they not making sense. Lakin mɛ ca bɔn ku, I see myself. Kuaŋä post kɛ. If I got something new, they post me. Ɛn nɔmɔ kuayɛ lar ji̱ na dheli ɛn ji̱ yɛ, thank you so much for that. I really appreciate that. Ɛn wa wä lät bum am piaŋ post. Thil yɛ side ŋä guey guey guic. Kɛ kui̱ dämanan mi, we know him is a mad. Jɛn puɔ̱nydɛ mi ɛ ram mi yɔ̱ŋ. Mi ŋun i̱ bi̱i̱nɛ kɛ puɔ̱nydɛ. Kä a ŋa̱c kɛ kɛ kɛɛl. Ɛ? Oh, otherwise. Ciɛ lo̱k ɣöö ban la family, ban la tet kɔn mat. Ciɛ mɛ cä tet kɛ mat. Kɛ lɛ tiar, kɛ koko, kɛ bravo, kɛ ŋa, ɛ nyɔk wakä, bä lɛ nath kilɛny, bi nɛ lɛ nit, nɔ, kɛ bulbul, kai wan. All these people, bä wä nyɔk, bä wä lät kɛ lɛ jur. We bring it home, you know. Kuli nyieni ji̱n kɛ gan muɔr ti dɔ̱ŋ. Ji̱n baba ji̱n ji̱ kɛ industry. Okay. Ɛ ji̱n rapper lɛ ji̱n dancer. Kui̱ ni type du. But when you are talking ni tɛkɛ hip hop mi te thi̱n. Dee ma bi cakɔ bi ben, cakɔ bi jɔc. We did a good job. Mi cakɔ bi nyuɔth jur ti kɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn. Thokda gɔaa kɛ hip hop. Mi di lua̱a̱ni thi̱n cakɛ key. Cakɛ ki ɛn dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ hip hop cakɔ jek, cakɔ jek. Ci dee cɔm nɛy thi̱n. And then we came nyɔk mi ci nɛy guic, ci nɛy i̱ bäl ɛlɔ̱ŋ, ci duɔth jɔk, dee nɛy loc jɔk, dee nɛy wi̱i̱ käp. Ma industry duŋ nɛ in diaal, ciɛ duŋ ram kɛl. But if you are really talented, ma nyuuthɛ, ɛŋa bi gaak jiɔ. Or when you feel like inside, hip hop ma this, talking shit, hip hop, I understand that. Why you, ɛŋu ci barnamij lɛl ɔ? Ci ri na mɛ ca kɛt ɛ koko. Ɛ kɛt kɛn kɛ dee a thur waŋ. Thil mi ci lar bä. Thil mi lar. Thil mi lar. Diɛ koko mɛ, ɛn koko, ɛn koko. Mɛ pen jɛ, mɛ pen yɛ jak ɣöö nɛnɛ bɛ i̱ double kɛ di another diss. Ɣöö cɛ i̱ fan ji̱ nuɔm i̱ thil barnamij. Ci thil barnamij a dol. Man. Lat. Nyɛ la naŋ na nhiam. Wi̱i̱ lät bum ba i̱ thom mo̱o̱dɛ gɔaa. I̱ baŋ ti ŋuan bikɛ ben. Ti ŋa̱c. Love. Nyɛn kɛɛl ku kɔn lead. I'm telling you truth. Kɛnɛ cä wi̱i̱ Uganda nyuur kɔn wä gɔaa, muɔ̱ɔ̱n kɔn wä gɔaa. Ŋän kɛ ji̱n kɛ kac wän. Ɛŋu thil mi ci lat ni, ɛŋu ci ŋa̱c ji̱ yɔm a kid, man. And then I'm telling you this, bro. It's not sunu ku diaal gɔn ti jɔɔdu. Ti lɛl kɛ rɔ cie cäŋäc. Rɔ kɛ luekä. Ram mi go̱o̱r ŋa a bek kä ŋäc cɛk. Ji̱n mi go̱o̱r ŋa ber ŋäc cɛk inɛ. Ɛ cɛk. Banɛ lat ɛ cɛk. Cɛ wä ɛlɔ̱ŋ. Siri, siri. Jɛn rɛn Jun DJ K. Mi naŋ na nhiam ci go̱r. Go̱r ni mi loc na jɔk. Go̱r ni bi na la mɛt ni ci ji̱. Wurɛ, rial rɔ kä wurɛ. Ci wur kɔɔr a baŋ. Trying to be a snitch ass nigga. It's not good with us. Content life da. Gɔn ɛ dit. Ti dee mɛ, gɔn ɛ mɛ cuŋ mɛ. Ɛ wur cak barna kɛ puɔ̱nydu wäri wurɛ. Cɛ dee bak run ɛ garɛ wä jɛn rɛ studio bä. Tell me. But I always ignore you because ji̱n gat cieŋ. Ɛ kɔ nuɔri. Cɛ gɔaa kɛ wä banɛ kɛ dha in ti bɛc bɛc banɛ kɛ lɛt. I̱ ŋa̱c. Cɛ gɔaa. Mi bi na no̱o̱ŋ di̱thni. Cɛ gɔaa. Gua̱n dee kɔn jakä jɔc. Ci mi nɛn kɛ njur diaal dee cayni. Cäŋ a ram in te lan ni baŋ, la ba bä käm ni ba ji̱ la mɔr the gatdi. Kiɛ ŋa̱c. Stop all this nonsense. Ren yɛ ŋä mi go̱o̱ri barna mi lät yɛ ren yɛ ŋä banɛ tim. Kä bi ŋä nɛn. Nothing will stop me. Ta̱a̱ diet bi cuɔp kɛ ŋuan wala dhieec tekɛ rɛc, tekɛ tuak, tekɛ kɛl Uganda, tekɛ diɔk kɛ wanɛ. Ti wee rɛc ti diaal. You understand that? This year. Even I will try to put some videos. Nhɔk, ɛ nyɛ naŋ na nhiam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca rɔ käp kɛɛl. Ɛ cäŋ ram mi kui̱ tuar, ma dee gɛr. La tɛm i̱ cɔal songwriter ka a tip. Te mɔ lɛ hin sin baraw. Te diaal la tekɛ sin. Yɛ mɔ Mahmoud Abdelaziz ni, panan stora kä Sudan, legend kä Sudan. Wini mi kä rɛy jalaf ni. Jɛn kɛn din mɛ gɔ̱r. Te ni yɛn kɛ jɔw. Gɔ̱r yɛ din gɔlä. Ji̱n wi̱i̱ waŋ ni ji̱n wala yi̱ wak ni ji̱n wala yi̱ ku teni ji̱n di. Thil mi lat ni jɛ. Ma bɛrɛ thiec gan muɔri. Thiec na kä social media di mi thil gan muɔr mi thuɔk mi dee la thuɔk. Thiɔp. Ci wur kɔr na wurɛ. Ŋän mi go̱o̱r rɔ bä lar yɛ. Ti diaal ti. Kɛ ti ŋäc yɛn kɛ bä. Tɔ kɔn guic kɔn diaal. Ci jɛn guäär a do̱l derɛ ni cɔl i̱ dee ma case. No way out, bro. Hit ni ti cakɛ lɛl kin kɛ lɛl. Ɛ cäŋ mɛ kac ti kɛ 30 years kä music wala 40 years. Bil man bi wä ni piny kɛ kɛn ti tuɔɔk mɛ cäŋ ni di kɛn bi jɔɔc bi wee la jɛn ta̱a̱ bi ci rot gɛr guur.